Allah izinle onuncı kününde geceden biz Ramazan ayımızğa kiremiz. Epimizge bu ay hayırlı, oğurlı olsun. Bu ay büyük bir, mubarek bir aydır. Allah subhane taalâ epimizge imkân bağışlasın, eñ çoq ibadet yapmağa, eñ çoq Quran Kerim oqumağa, aqrabalarımızğa, vatandaşlarımızğa, soy-soydaşlarımızğa yardım etmege. Bu ay mıtlaq ğalebe ayıdır. Ümüt etem ve dua etem, inşallah, bu Ramazan, bu oraza, bu senede Allah subhane taalâ yolumızı açacaq. Mucadelemiz, küreşimiz.